So apparently I kwakuwukuthi ugogo ozala umamazala, ugogo wendoda, she was a witch, she was practicing witchcraft. Ubani? Ugogo ozala ugogo, yeah, gogo zala. Umama kamkhwenyana. Umama, yeah, umama kamkhwenyana. Oh, yeah. His grandmother, she was a witch. These two are the ones who are going to die. Then bazokhetha lapho isithwalo sakhe, lokho kuzokhetha lapho, because already ebe sacrifice one, wabulala one. Because it's like it's seven boys and then three girls. So usacrifice, ingathi wahluleka ukusacrifice lo, and then wasacrifice unumber 2. Besifunda the same grade makashona lo mfana omuhle nje, and then besifunda ugrade 11, uthiwa i standard 9. Wavela wathi ikhanda, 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 and then from lapho ke ushonele almost ezandleni zikama wakhe, because kuye wafika uanti vele wamsusa ezandleni zikama wakhe, ngoba uvele wajumpela phezulu, waqala waphuma Igazi. Amanzi ngamakhala nangomlomo, wathi and then uanti wagijima wazomthatha ezandleni zikama wakhe. Hayi, kwaba ukushona kwakhe ke. So bathi babashaya amakhanda. Fixhaven connects you with trusted plumbers, electricians, cleaners, and more right when you need them. Simply download the app, find reliable professionals near you, and get the job done right at the first time. And if you are a skilled professional looking for work, download Fixhaven Pro on the app stores, use the code CHRIS26 for a discount, and start getting jobs today. Go to the description and find their link there or on our first comment. Welcome to the Dope Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. Do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, welcome, welcome, welcome. Please watch the episode until the end, as well as make sure you like the episode, to subscribe. We going to 200 subscribers, so yeah, 200,000 subscribers. So yeah, please subscribe. Tell your neighbor, tell your colleague to subscribe, so we'll get to 200 subscribers. We're growing, we're growing, we're growing. So yeah, if you want to advertise here on this platform, it's easy, man. Contact our details, it's very affordable. Start from 500 rand. So please contact us and advertise your product here on this channel. That's another way to support the channel. So thank you so much to those who are already advertising with us. We highly appreciate it. Thank you so much. James, are we on grace? Yeah, it's God's time. Yeah. We on grace. Yeah, yini ulambile? What ulambile? What ulambile? Ngibona phela uhleli kanje engathi ukhathe awulamba. Hayi, ngiright mfana. Mbuzo wakho dog. No, ukuthi nami ngilambile. Ethi ngiconfess. Awu. Mfuna i-backup ukuthi hey nami ngilambile. Tata lithini ixesha? Ixesha lika Yesu, ixesha lika Yesu. Ndichiphinga tsachiritsi. We are on grace. Yeah. Musa wenkosi. Angizwa? Inkari wa tintswalo. Inkari wa tintswalo. Useshuthi isitsonga. Igama bese ngishaya. Yabona manje sengizothi ixesha lika Yesu inkari ya tintswalo. Ngathi akushona kanjalo. Inkari wa tintswalo. Oh, inkari wa tintswalo. Ndichiphinga tsachiritsi. Ngicela ngiyavela. Sizoshana ngezivele. Inkari wa tintswalo. Inkari wa tintswalo. Inkari wa tintswalo. Ayilula isitsonga. Wa tintswalo. Inkari wa tintswalo. Umusa tintswalo. Musa tintswalo nsobo, it is the same thing. Nsobo. Yes, nsobo, yes. Nsobo, inkari wa nsobo, inkari wa tintswalo, inkari wa musa. It is the same thing. God. Xikwembu is God. Xikwembu xi kahle. God is good. God is Xikwembu xi Xikwembu kahle. xi kahle. Xikwembu xi kahle. Yabona ke God is bafana good. manje Xikwembu xi kahle. Xikwembu xi kahle. Hayi, Hi Xikwembu nkarhi ya xi kahle. Xikwembu. Right, Good ma. time. Huh? Hi nkarhi wa Xikwembu. Yes, nkarhi wa Xikwembu. God's Nkarhi wa time. Xikwembu. Kancane kancane Manje sokhuluma isitsonga manje la esimnandi mama siyakwamukela eshowini. Siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele futhi sicela nje introduce emakhaya ukuthi ubani then uze ngani. Namsheweta hinkwerhu vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. I greet you all in the mighty name of Jesus. My name is Ntshonani Annette Mathebula. I am Mdaka Hlabati because Mathebula is the surname of it is the surname for marriage. So I am coming from a place called Nwamitwa in Limpopo Tzaneen, in a small village called Ganganoi or Rulani. I said it last time, and then I got married to a village called Babanana. It's just a nearby village. That's where I adopted the surname Mathebula. Hallelujah. Amen. Amen. So can I carry on? Yes, ma'am. Yes. Okay. Last time I was here, I was giving a testimony about how I got children in a situation where I wasn't supposed to get any children. So I said there is another episode that I want to come and explain again. So I was just getting some energy because this one is a bit it is a bit harder. It's a bit painful, so that's why I took time to come back and give the second part of my testimony. So what happened is in 2004 November, around the 24th of November 2004. Now I'm having my children. Now things are fine. My children are growing. We are fine. We are a very fine family. Actually, we were very, very, very fine. Very, very, very fine. Yes. We were very, very, very fine. So there was this revival which was organized. It was supposed to be at Thokoza Park. You know that one near Thokoza Park, near Regina Mundi. So this man of God was coming to South Africa. Is now late, Reinhard Bonnke. So he was coming to South Africa. So it was a very big revival, of which even people from America were flying this side to attend that revival. Even buses from all provinces were organized. I mean, even us here in Soweto, buses were organized for us. By the way, I forgot to say that I was born and bred in Limpopo, but I live in Joburg. It has been maybe 20, 29 years now. I'm in Protea Glen. And then the pastor after church, it was a Sunday, the pastor said, "No, if there are people who wants to go, some people can pick them up with their cars." And then there was this family of mine, this family friend of mine, who said, "No, we will come and pick you up," because it was a revival for the whole week. There were the likes of Vicky Vilakazi. I don't know if you know her. Yeah. I Yes, know. the likes Was of working Benjamin- for Khozi FM, right? Yes, but she's also a singer. She was in Joyous Celebration. She was singing that song. Oh. Leli Vangeli what. Yes, something like that. A Zulu song. So she was famous back then, and it was the likes of Vicky Vilakazi, Benjamin Dube, and other artists. I have forgotten their names. They were on stage, they performing. So we went there. Immediately when we arrived at the grounds, because it was not done on that part, it was done on the other part, which have a very big space. That is where the revival was. So they have created a stage there. So immediately when we, like, there were no chairs. Actually, everybody has to sit down. on the green grass because it was clean and the grass was fine. November, the rains, so everything was fine. The rains are there, so to make sure that the grass is growing well. So the grass was green, so everybody has to cater for themselves. So as we arrived there, I felt the Holy Spirit inside my stomach. I felt my stomach turning, and it was turning in a way that I understood that this is the Holy Spirit. So I told the two ladies which I was with, and they had their husbands with them. So, but me and the ladies were walking this side and the husbands were walking that side. So I said, there is too much Holy Spirit in this place. And the lady said, yeah, the lady said, yes, it's like kukhona umoya kaNkulunkulu and uyazwakala ukuthi ugcwele. And then we arrived in a space where ngandlala ithawula so that we can kneel down there, sizohlala lapho. So obviously as we are there, other people are flocking in behind us. So I knelt down there and I was praying. I was praying because I was feeling the ubumnandi bukamoya oyingcwele, because umoya oyingcwele unobumnandi bakhe vele, umnandi. Kuyadunyiswa lapha, kuyashunyayelwa. Abakashumayeli, they're just singing. The But you vibe, can- yeah, yeah. It was, there was, the singers were busy there singing, praising on the stage, waiting for the time for everything to start, for the program director to start everything. They were just worshiping. So I joined along. I was busy there, worshiping, worshiping, worship, enjoying it. And then suddenly a voice came, and the voice was so, like, it was so like, as in now, it was very huge. Ibiyenza izwakala ukuthi this voice ikutshela indaba ezamanje ezikhona manje. So I had uNkulunkulu athi kumina, yeah, I want to use you. Yabo, I want to use you. Angithi ngijabulisa ukuthi ilona the atmosphere, the people who are coming for this person, this Pastor Renard Bonke, because ebehamba yenza ama revival and stuff like that. Manje uNkulunkulu uthi kumina, I'm also going to use you. I want to use you. Hey, yangijabulisa leyo that time. Manje angeke ngize ngisayijabulela, kodwa uNkulunkulu vele, yeah, ilona into zase kubizo likaNkulunkulu ukuthi zinzima kangakanani. So at that time I was happy ukuthi uNkulunkulu uthi, yeah, uzongisebenzisa, I want to use you, you will do izinto ezikanje nakanje nakanje. So ngiyajabula lapho, I'm happy in that prayer. And then there was a pause for a second. There was a pause, and then bese kathi ke, but I will take your husband. Ah, yo, leyo ke yangishaya, ngavela ngavula amehlo. This is the devil, that can be God. So emva kwami kunomuntu ongithinta ngedolo. Angithi sekugcwele, kunomuntu ongithinta ngedolo lapho. So I'm thinking ukuthi this is a satanism, ilona i-satanist ingi like ilona kuthiwa yini, has touched me. So I'm saying, no, there is a satanist here, a satanist just touched me, ngoba lo kade ikhuluma uNkulunkulu, kodwa these words are not coming from uNkulunkulu. Angeke uNkulunkulu akwenze lokho, because I know in my spirit that God cannot do that, because my children are still young, I'm still young, and sithatha isikhathi ukuthi sithola nalabantwana, so he cannot do that. So sengicabanga ukuthi hayi, ilona somebody has touched me. Ngisakhuluma nalabafazi ukuthi, no, I think a devil worshipper touched me. Ngisakhuluma nalabafazi bathi, ye, ya, vele kuyayenzakala, yabo. So now my eyes are open and then I'm seeing a picture of me and my husband. It was moving from that side to that side and the atmosphere, and it's like I'm wearing a wedding gown, and it's like yena is wearing a black suit and a white shirt, and yena on the left, on the right side. So mangilapho ngibona le picture, it is starting from that side in the atmosphere. It is starting from that side. We are smiling, we are very happy in that picture. We are so happy, like ngiyahleka lapho, like ngiyahleka kakhulu, ngijabule kakhulu, naye ujabule kakhulu lapho kuleyo picture leyo. And then as it mayifika phakathi nendawo in the atmosphere, iyadabuka. Mayidabuka, idabuka yonke iphelele, and then that part of him, it's going down like in a crash, like as if it's a car accident. And then it kept on doing that, it kept on doing that. Eish, and then I like ngashintsha, ngaba pale, ngathuka, ngaqala ukuthuthumela. And then I said to the ladies, "No, I want to go home." Phela sisafika kusikudala and it was around past 7, ilanga khana lizongena, lizoshona. So I'm like, "I'm going home, I want to go home." Size ngemoto yabo. "What is it?" "No, I'm not feeling fine, something, something, something." Bangibona ukuthi ngiyashake, I'm not fine anymore. And that thing, nanoma sengingasabhekanga phezulu, ngibheke phansi, that thing it keeps on rolling and then ifika lapha idabuka and then krrr. I thought maybe uzathola i-accident. And then it goes on and on and on in a disturbing way, of which at that time when he said, God said, "Ngiza kusebenzisa, but I'm going to take your husband," I didn't understand until of recent. Manje sengiloku ngikhulile ukuthi no, it was saying whatever it is that is going to happen, I'm going to allow it because in it I want to train you. Ngiyang understand? Yes. So from there baze bavuma labafazi sihambe siye ekhaya. Masihamba siye ekhaya, and then I left my kids with someone. Ngathola ukuthi yena ubalandile basendlini. When I looked at him, I saw him in a coffin. Even when I'm looking that side, I see him in a coffin. Even if I move ngiye ekitchen, I still see him in a coffin. Ngizama ukulala, is in a coffin, in a coffin. Yo, in the morning I was like ingathi sengingumuntu ohlanyayo. And then I called this lady friend of mine and then she came. She said she was my prayer partner at that time. Then she came and then sakhuluma lapho, ngiyamtshela ukuthi, "Hey, ngibona into eso so." Athi, "Yo, yazi uwondile in one day nje, upale, your face is even pale, ingathi awunagazi nje." I was so pale. Athi, "Kwenzakaleni?" Ngiyamchazisela. Athi, "I know akusuNkulunkulu lo khuluma ekucala, uye lo khulume after that pause, that was not God. Ungakhathazeki wena, ayikho into enjalo engayenzakala." And then it was November 2004, and then we continued with the revival. Nothing was happening. And then that November 2005, nothing or a vision came to me. And then it started in 2005. I'm visiting my cousin. It was March. I'm visiting my cousin in Randfontein with my kids, and I told myself that we're just visiting for a day. We are going to come back in the evening. So I'm there, and that night I had a dream where I saw my husband in the middle of his brothers, and he's not supposed to be in the middle because he's the firstborn. If they are standing, he's supposed to be here, and then the other one must be here, and then the other one, according to how they were born, ukuthi balamana kanjani. Mara on that dream I saw them bawu-three, yena ephakathi nendawo. All of them, they were wearing yellow T-shirts, yellow shirts, yabo. So ngatshelwa kuleyo dream ukuthi one of those is going to die, is going to die. So apparently kwakuwukuthi ugogo ozala umamazala, ugogo wendoda, she was a witch. She was practicing witchcraft. Ubani? Ugogo ozala ugogo. Oh, Yeah, gogo zala. Umama kamkhwenyana. Umama, yeah, umama kamkhwenyana. Oh, yeah, His grandmother, she was a witch. So I only find out kahle kahle izinto kahle the day uJesu wafika live ngambona. I think this one I will come for the third part, ngizoyichaza nayo ukuthi uJesu wavela ebenjani, and then everything yacaca lapho, ngoba everybody has to say whatever they are saying. So mangifika kuleyo village, people were talking vele ukuthi lo gogo loyana, lo gogo loyana, and then nami ngibuye ngithi, "Yo, yazi abantu bathi ugogo." So angithi phela mina ngiripotela iside lokuthi phela ngisayida nabasemzini. Umama zala asho ukuthi hayi, vele umama bayamzonda yena vele. She was in the mouth of the people ukuthi Ukuthi uyaganga, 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 kodwa mawumbhekile you couldn't see ukuganga lokho, and I loved him. Abathakathi, they were very sweet, mom. I loved her so much. I loved her. I was so attached to her so much. So now it's March 2005. I'm visiting this my cousin and ngibona lokho. Mangibona lokho and then ngaphaphama kuleyo dream and then I prayed. And now I'm at my cousin's place and then uthi asiye la e next door, bebasika ikhekhe lela laka 5 years for the wedding le, uthi sengiqeda 5 years, so they were making iparty nyana, so athi asiye lapho sizohlala kancane, and then ngesikhathi sokuthi so nibuyela endlini sesonikhapha ke. And then when we were there, that song was playing so nice. Bebadlala igospel and then yakhulu yangena phakathi esiswini sami, yavusa, yadungeza umoya oyingcwele. Ngizwa ukuthi idlala kamnandi, ngithi, "Yo, yazi this song ivusa umoya oyingcwele, sengathi ngingapraise." While we were there, lapho sihleli lapho siloku simamele leyo ngoma leyo bayidlalayo while they are preparing ukuthi bazocala umsebenzi, because bebangakacala umsebenzi, and then I literally like ngibona those three standing there. It's my husband and the two brothers. So and I'm like uphakathi nendawo, and then I prayed, ngithi nayi le vision lengiyibonile ebusuku, nayi futhi ngiyayibona. So ngitshela cousin wami ukuthi, "Yo, ngibona into eso." So I prayed ngihleli phansi and then his shirt turned into white. So mina ngicabanga ukuthi le white isho ukuthi akuyena lo ofayo, or these two are the ones who are going to die. Then bazokhetha lapho isithwalo sakhe lokho kuzokhetha lapho, because already ebe sacrifice one, wabulala one, because it's like it's seven boys and then three girls. So usacrifice ingathi wahluleka ukusacrifice lo and then wasacrifice unumber 2. Besifunda the same grade makashona lo mfana, mfana omuhle nje, and then besifunda ugrade 11, uthiwa standard 9. Wavela wathi ikhanda, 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 and then from lapho ke ushonele almost ezandleni zikama wakhe, because kuye wafika uanti vele wamsusa ezandleni zikama wakhe, ngoba uvele wajumpela phezulu, waqala waphuma Igazi. Amanzi ngamakhala nangomlomo, wathi "Eh, eh, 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 eh," and then uanti wagijima wazomthatha ezandleni zikama wakhe. Hayi, kwaba ukushona kwakhe ke. So bathi babashaya amakhanda etsheni, and then when they break it etsheni, and then that's when amanzi lawa azophuma, and then that's how you die mababa sacrifice. So now ngilapho ke ngibona leyo nto, so I'm like, "Cousin, ngicela iskiya ngiye endlini. I feel too much power ukuthi ngithandaze." And then she gave me the key to her house. I went into the house. Mangifika endlini yakhe, I remember I opened the door. Mangivula umnyango ngathola ukuthi indlu yakhe it's full of clouds, like clouds, like mist. It was full of mist and angisahambanga ngeenyawo zami. I kneel down, I knelt down somewhere. Somehow the Holy Spirit made me to kneel down, and then ikhishi lakhe belinomnyango, kunomnyango okuya okusuka ekitchen ungene e-dining room. All those things were removed, they were not there. I was swept through to the dining room, la kunamasofa khona, and then I knelt down there, and then an angel came, and then the angel took me. And we were flying like parallel like this. When I was with Jesus, we were flying like this. When I was In the sky now. In the sky, we were flying like this, sime kahle nje kanje. Kodwa that day with an angel, I was flying like this, parallel. We were parallel, yeah. So we flew into my house and then masilapho ngibona ngihleli ematrasini. There is another Annette uhleli lapho ematrasini, and then this side kunomntanami, this womfana, this side kunomntanami lo wentombazana who was a toddler at the time. Or ngiyakhala lapho and then sifike sama erufini, not la phezu kweroof. Phekwendlu. Phezu kweroof kahle kahle. Not ilona siyidabulaphile ama tile and everything. We were just here by the ceiling, but Nini? Phaka le phezulu. Kodwa ngaphakathi noma endlini. Ehe, kodwa we see like there is no ceiling, everything is, yeah. So mangilapho ke ngafeela the pain, the grief, the mourning, everything ebuhlungu ngayifeela, ngangena phakathi kuyo, ngayifeela. Hayi, man. Ukuthi and umattress lo uyehliswe, basuse lento angaphansi and then umattress uphansi straight and it's only me and my children, kodwa ngangena phakathi ku everything le ngayizwa yonke. Inside the pain, mama. Ngingene straight kuyo, ngayizwa before everything, nobuhlungu bayo nesihlungu sayo, ngangena phakathi kwayo. Ngilapha nerofini, sibhekile nengelosi and then I'm mourning, ngilapho ngiyakhala lapho. And then after that the angel took me back, kanti my cousin ubona ukuthi ngathi angibuyi, ngithatha isikhathi angibuyi and kukhona okumthinthayo naye, aka understand ukuthi she must follow me. Athi naye wasuka le, mina mase ingelosi singibuyisile, ngimbona seyila eduze nami naye eloku egucile. So uthi naye walandela, makafika uthi naye uvule umnyango, uthi umnyango uthola uvaliwe, mina umnyango angiwuvalanga. Yena ufike wathola ukuthi umnyango uvaliwe, wavula umnyango, makavula umnyango. Ngoba kwenza lento uhusband uyaphila, sengisho ngaleso sikhathi leso. Usaphila. Yes, he's alive. So uyangena naye, makangena uthola ukuthi the house is full of mist naye. Uthola ukuthi the house is full of mist naye. She was swept also through her knees to where I was. Naye yonke lento yokuthi kunamatafula, kunani nani nebonda, akayitholanga. So we were swept, she was swept near me and then wafika naye wathandaza kanjalo nje, abe semoyeni kanjalo nje. And then mangiceda lapho, mangithi amen, ngimanzi with tears and then the angel just left me there. And then ngiyamchazisela ukuthi, "Hey, kwenzakala into, esengiyahlala esofeni, kwenzakala into eso so yabo, so I think I must go home now, angisalindi." Athi naye uyangichazisela ukuthi kwenzakala into eso so, nami ngiyamchazisela ukuthi I did not close the door and then ngithola indlu yakho igcwele so. Athi nami ngiyithola injalo, yabo. So I called my husband, ngicela ube sekhaya manje. Our firstborn's name is Nsobo, which means Musa. And I'm like, "Papa Nsobo, please come home now. I want to meet you at home," because he was off that day, but he went to Shawela where there is a family house where we used to stay. So the brothers are there, the younger brothers are there. So he loves going there to chill with the family. So I'm like, "Please come back home now, now, now." He's like, "Yes, I'm coming." And then I came back home and then I told people, we prayed. And then, yeah, yes, we prayed. And then another lady saw a vision. And then she told this lady who I was with at Tokoza Park. And then she said, "I saw something with Mama Matebula, but I don't know how to tell him." Loya mama athi, "No, akunankinga, ngizothi ngimchazele ukuthi makaze enkonzweni, unento ufuna ukukhuluma naye, and then when we come to the evening service, because we used to have two services, and then sizoza early, we will stay in my husband's car and then uzamchasisela chazela leyo dream leyo." And then the lady said she saw. Ebeze enkonzweni that day. Makafika enkonzweni, uthola ukuthi umama umfundisi it's locking the door of the church and other people already bahambile, bahamba ngesiganga lesi ngijwayele ukuthi vele siza ngaso leso siganga, and we come to church and sihamba lapho every day masinkonzo iphuma, ngoba angithi abantu sihluka ngeindawo neindawo. So athi ubona umama umfundisi akhiya isonto, ena yena uza esontweni, it's morning. So uthi, "Hawu, mama umfundisi, why ukhiya isonto?" Because isikhathi sokuthi ilona sizokhonza. Uma umfundisi athi, "Akunankonzo, siya kwamama Thebula, ubaba Mathebula akasekho and it's a Sunday, akasekho, so siya lapho." Okay, athi ke wabalandela naye, athi, "Hawu," usamangele, kodwa wahambele kude nabo, wasala athi, uthi ngibalandele. Makafika, uthi uthola ukuthi kunabantu bagcwele lapho and then people kunalogogo lo lapho akamazi, kodwa kwathi bathi ugogo kaMathebula lo. Abantu baloku bakhuluma bathi, "Uye lo ombulele, uye lo, uyayazi lento logogo lo." Basho uye umama othakathayo. Wakhe. Basho ugogo, akusu umamazala wami, ugogo wakhe, basho ugogo wakhe. Lo mama lona akamazi ugogo, kodwa uyibona ku vision ukuthi uthole ugogo wendoda yami lapho. So bakhuluma ngaye ukuthi uye ombulele, uye ombulele, what, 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 what. Okay, we prayed and then visions came, vision after vision came, they came, they came, they came. And then leyo 2005 we developed a bond that I ngisale ngibona ukuthi, no man, like uke wabona ni kahle niyathandana and asingabantu abahlukanayo. Makangangithola endlini ebuye emsebenzini, i-van isanda ukumdeliver, he was not gonna be fine ngingekho endlini. Ah, shame. Ebezongifonela or masiseza sile ngezansi, ngoba istrat sakhona si straight, ngizombona eme la esilejini setshani asibhekile ukuthi, "Are we coming back?" I remember this one time wafonela endlini, ifoni yasendlini wangangitholi, and that time nganginikele ngefoni yami, benganayo cellphone ngaleso sikhathi. We were only using mina, yena ebenayo eyakhe cellphone, mina eyami benginikele ngayo. So mina makazongithola, ungithola ku landline yasendlini. So uzangifonela makase police station, emsebenzini, angifonele. So uyangifonela, kangitholi, and then waze wafonela usisi wami. Usisi wami uhlala kude, umntana kamamncane wami, athi, "Ngicela uye endlini yobheka, mhlawumbe umngami akasekho," ngoba ngiyamfonela. Like he was so was angifuni ukuqamba amanga, that man was like Loving, like loving, shame. Loving, so loving. Ebekhona amaphutha wakhe, but when it like comes you to know me ukuthi this guy loves you. Yes, true love. So hayi, ama vision afika, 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 abantu bawabona. Ucousin wami naye ubona itente libekwe laphana and ngibona mina libekwe laphana ekhaya eLimpopo. And then yena ke one day wathi, "Mina ngiyekhaya," yabo. It was September. Athi, "Asiye ekhaya." It was month end of August. Yes, it was month end of August. Athi, "Asivakashe ekhaya." So ngaleso sikhathi leso I was having short hair. Ngithi, "Hayi, yazi ngifuna ukuchina kucala." Athi, "Hayi, uzoceda imali ngokuchina." Ngavela ngathi, "Yazi angisahamba." Athi, "Hayi, bengidlala mina, asahambe." Ngavela nje umoya wami ungasavumi ukuthi ngihambe. Ngithi, "Hayi, mina ngisahambi." Athi, "Okay, ngiza kunika imali ke le kade umele uthenga ngayo ifone, and then le kade umele uhambe ngayo uzavela usala usuthenga ifone." Hayi, mina ngiyahamba. Ngithi, "Mara why ungahlali vele?" Athi, "Hayi, uthi ngiyovakasha." And yeah, ngijahile. Yes, ngijahile. Before that, on Easter, ngesikhathi se-Good Friday, sahamba saye ekhaya, njengoba vele sasijwayele ukuthi siye ekhaya siyobabona. Besivakasha nje, kodwa we were having besisathenge i-material for our own stand, kodwa masivakasha besisavakashele emzini la ngifikele khona, la kunawo wonke umuntu, yabo. So this day sivakashile, sisekhaya, and then I'm going to see my mom. My mom was staying with my sister at that time, and it's a far place somewhere near Phalaborwa, and thina we are this side of Tzaneen. So I went with my sister there, and then masesi laphayana, sesi masesibuya. It was around, ilanga belingakashoni, I think it was around past 5 lapho. So ngiyabuya nabantwana. So njengoba ngisho ukuthi that family bahleli bebaningi in one place, so kukhona abantwana abadlala nalo umfana lo omunye ngimpepile, kodwa akekho omncane, kodwa ngithi ngimpepile. So ngilokhu ngiyeza ngiphathe nebag nesigubhu lesi semarula. Usisi wami ebethe uthembise ulona umkhwenyana wakhe uthi, "Hayi, usisi uzobuya nomarula." Angithi bekuyisikhathi samarula that time, so athi uzobuya nemarula. So ngiphethe 5 liter yemarula, ngiphethe ibag, ngibhebhe umntana, ngiloku ngiyeza. Manje ngihlangana naye ugogo egateini. Ugogo evela akahlali kude, umuzi wakhe ule, then uhlezi eza la emntaneni wakhe, and my mother-in-law is the only child of this woman. And then when I found manje semase kayichaza, like mase bachaza ukuthi bayenze kanjani, mangizo find out the whole information, uthi lo gogo yena wazala waba pregnant the first time. Bathi mabadla a child inside, umnandi ukudlula lo bamdla sekangaphandle, bamdla asamanzi, like a miscarriage, bazothi miscarriage. And then wamudla ke, and then waba pregnant again, I think around 4 5 months, bamudla khona le esigodlweni sabo la bahlangana khona ebusuku. And then wacabanga ukuthi njengoba ngidla kangaka abantwana mina, kusasa ngizoswela insimu le ngizodla kuyona, ngizoswela insimi, I won't have la ngizomane ngithatha khona. Angithi baba kumele bayenze ama sacrifices yobuthakathi, kodwa not this one ya ile black ubuthakathi. Uthi umuntu wakhona yenza kodwa akanamali. Azange vele akanamali. Khona bayenza, mina bangicabanga ukuthi Ubuthakathi lobo abuthole asa Uthothi busekhaya. Ubuthole, like they say like this, I don't know if I'm going to be very long, ngize ngidle isikhathi sami. Bayenza kanjena, Chris, umntana azozalwa namhlanje, usithi umntana ozale from 12:01 yasekuseni namhlanje, uzothwasa namhlanje ebusuku until 12 o'clock ebusuku. Labo bantwana labo bazothwasa namhlanje ebusuku ngo12. Bebancane. Yes, basazalwa, akunamuntu. Mabathi, "Hayi, ubuncelile ebeleni, ubuncelile ebeleni." No, uzalwe nabo and wabuncela. No, it's not like uyabuncela ubuthakathi. uNkulunkulu akazali umthakathi, uNkulunkulu uletha abantwana aba right. Yonke into ishintsha mawusesiswini, yonke into ishintsha masungaphandle. So that day bayabathatha abantwana, basumlilo lo wabo, bamgcobise whatever they amgcobising, and then bayamthatha umntana, bamphonsela kulela bonda lela labo. And then umntana makabamba okokuqala, kuthiwa i-grade A witch, uzothakatha kakhulu lo mntana. Bashaya ama-ululations, hey, yabo, bajabule ukuthi uthwasile. That's how ukuthwasa kobuthakathi bayenza kanjalo. So makabangamphonsela okokuqala, awe, ashibirike, awe, bamthathe futhi bamphonsela, abambe, it's a grade B witch, uzothakatha kodwa uzoselwa yilo nobuthakathi bakhona, sometimes iyabusho ebantwini. And then mabangamthatha bamphonsela first time, awe, second time, awe, aze ayobamba nge-third time, ulo mthakathi azoba ugrade C. Hayi, loyo ke akangeni nanoma ungena nje emizananyana la ku-weak khona, uya ucishe uyalingana na nomuntu nje. Onjengathi. Yes, ningamnqoba, wonke umuntu angamnqoba, angalona, yabo, loyo mthakathi loyo. So that's how they do it. Into dangerous lawo A. Yeah, bayenza kanjalo ubuthakathi lo. So yena it is that kind of ubuthakathi, yabo. So lapho ke wathi ke athi bakhuluma khona le ebusuku la bathakatha khona ukuthi, "No, ngizoswela ilona insimu le ngizodla kuyona, asenzeni ukuthi lo ngizoba pregnant ngaye manje simgcine nanoma umfazi or intombazane, and then sizodla kuyena, uzoba i-future field yethu." That's how people get born bangazi ukuthi bathengiwe, igazi labo lithengiwe. So it's a bloodline curse. That's why kuba nalento yokuthi i-bloodline case, niyathakathwa, aniphumeleli, kanti nithengwe or nikhulunyelwe ningakazalwa, yes. Wena ufika nje vele. Mina ngibona ijaha, naye akazi, and then kanti lo muntu lo umuntu osemzini lo. They were sacrificed before they were born, and that way they can be able to bewitch my children because they used the blood code, ngoba bane blood code kababa. Banayo bo ikude. Yes. So lapho ke wathola umamazala, wamthola kuwumntombazane umamazala ke. Hayi, wazala ke 10, wazala ke, kodwa now it's 3 down ngalobuthakathi lobo. So then lapho ke bengisakhuluma ngokuthi ngibuya le esayidini la kaSilwane le khabo sisi wami, ngiyabuya, so ngihlangana nogogo egateini. Ugogo ubuthe kancane, ebe umuntu obuthi vele. Uyawuphuza phuza. Kodwa hayi, akusumuntu ukuthi uyalahleka makaphuzile, a a. So ubuthe kancane vele, sengihlangana naye, sengiyamjabulela, "Hey gogo," ngimsho ngegama vele, besinegama. Akanazo lezi zinto wemama, uma umbona, akanazo izinto zobuthakatha ukuthi ama flag la ukuthi ungawaphika, ama red flag ukuthi amani lo muntu akekho right, uma umbona nje physically nixoxa? No, she was hiding, she was so hidden. She was so hidden. Ngoba izinto kade zingiyenzakalela mina, njengoba ngichazile last time. The fact yokuthi bafuna ukuthi ngingabi nomntana, it is because they knew ukuthi lo bazomsacrifice. That is why bangivalele inzalo. And then mase ngimtholile umntwana, ukuthi aze ashona kuze yena lo gogo. And then makeza lana, and then she's the one who did everything ukuthi ngingasayi ema-periodini, to make sure ukuthi ngingazali again, yabo. So mina, ngoba askies, ngiyenza indaba engayazi mina, ngithi mina phela ngifuna abantwana. That's how I prayed and get abantwana, kuwukuthi bona bayazi ukuthi it's wait, it's just balinde isikhathi kumele bamsacrifice. So it's not like ba happy ngayo leyo nto, yabo. So mara I never picked up anything, kodwa abantu bebelokhu bakhuluma vele, bakhuluma, bakhuluma, ngemane ngisithi hayi, ugogo vele bayamsukela, yabo, bamzonda nje. Kodwa khona it was there. Yeah, asibuyele nakho, yamthola egateini engathi utips. Ehe, ngimthola egateini. Mangimthola egateini, wangishintshela ebusweni. That was like, angazi ukuthi ngathi uyisilwane sini. Uyangibheka athi, "Yabona wena, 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 wena." Ebethanda ukungibiza, angithi ma ebengibiza ngegama lika babami, angithi mama ngingu, angithi ubaba mupencil, so ebethi ngwapencil, "Wena, wena, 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 ngwapencil, wena, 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 wena," like this, engikhomba. So usuzobona wena, usuzobona lento niyenzayo kumntanami loya, usho umamazala, lento niyenzayo kulowo mntanami loya, usho umamazala, and labo bonke bangaphakathi ejardini le kude le. Uzobona kudala bathi bafuna ukukwenzela imona, ngithi mabakuyeke, abantwana basasebancane, kusho yena. Yebo. Abantwana basasebancane, kudala bakhuluma bathi, ngithi no, miyekeni, abantwana basasebancane, miyekeni kancane, miyekeni kancane. Khona manje sengiyobatshela bakwenzela umona wena, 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 uzobona wena into uzoyibona, uzobona wena kophela konke, ngiyobatshela manje, ngiyobatshela manje. Mase yazi, I'm shocked, ngime lapho, umntanami lo mfana uphinde futhi ubalekele la emarokweni yami lo, ubalekile. So uyasaba ngoba nangu ugogo ubukhali. She was so angry, and ubona ukuthi lo muntu u-angry, and lento okhuluma ngayo ukuthi bafuna ukungenzela imona, bafuna ukungenza kabi, kodwa uma uyabavimba athi mabangiyeke, abantwana basasebancane, mabame kancane, mabame kancane. Kuyazibuza ukuthi obani, ngoba mina sengihlala eGoli, and nangalesa sikhathi ngisekhaya, angikhumbuli ukuthi bengihamba khona la emzini yalapha ekhaya, anginamuntu lo ozothi mhlambe baye bakhuluma leyo. Yangicaka until it happened, guy understand ukuthi oh, she was saying ukuthi athi sengiyovula, she was saying ukuthi manje isithwalo uyosivulela ukuthi senzakale, yabo. She was like, ebengitshela straight ukuthi yini, kodwa akungifikeli. Ngimbheka aphinda ajike, aphenduke, aloku ahamba kwatile, aphinda aphenduke athi wena. Uzosola, uzobona. Yebo. Ya, so uzolayeka, athi usuzolayeka. Wahamba kanjalo. Hawu, ngiyangena, mangena ngimangele, ngifika ngibeka leso sigubhu leso, ngithola umamazala nabanye lapho baloku bakhuluma, and then, "What's wrong?" Hayi, bathi, "Angithi ulo indoda yakho ukhulume sona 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 sona." So bekuwumuntu lo angeke uzombeka inekhona yokuthi uzomblame ngezinto zakho or ama mistake wakho. What they wanted ukuthi bebafuna ukuthi yena ayakhe, abayakhele for abantwana labo, kuwukuthi ubabazali uye wathola imali zakhe. Makathola imali zakhe, wahamba waye ekhaya. Bathi ungahambi ngoba abantwana basasebancane. Wahamba yena, wafika wayidla imali, wangayakhi. So bathatha iblame yokuthi bonke labantwana labo kuwukuthi vele ebebanaka, ngoba bekuyithi sasithenga isaka lika 80 kg every month for those children, Christmas clothes. Mina kade ngibanaka bonke labo bantwana labo. We made sure, kodwa bebanganeliseki, bebangafuni ukuthi yena achubekele phambili ngeyakhe impilo, kumele abayakhele. So mabamvalela inekhona ngamagama ebezobatshela lokho ozobatshela khona. It was a straightforward somebody, ebeyikhulumela yena shem. Mase ufuna umvalele ekhoneni, ebeyikhulumela. So I think balwele lokho. Mina sengiyafika manje, umama njalo mase balwile, yena utshela umamakhe, akazi ukuthi umamakhe yonke lento emtshela yona imenza ukuthi akwate or iyenza ukuthi ayenzeni. Manje senaw it has got ukuthi imfike la usufuna ukuthi ayenza leso sithwalo leso, yabo, am sacrifice. So from lapho ke, ay, one day silele ebusuku, sibuyile eGoli, ngizibuzile, ngasibuza, ngangayithola impendulo. So now sibuyele eGoli and then ufuna ukubuyela ekhaya ayovakasha. Hayi, wavakasha ke. Makavakasha ekhaya, the day efika, first day ebusuku, entambama uyangifonela, athi, makangifonela athi, "Ngicela ukuthi ukhulume, khuluma wena, khuluma," ngoba she knew ukuthi mina I'm a prayerful person and ebengafuni muthi or anything. Ebezokutshela kahle ukuthi, "Yazini, hayi, mina nginomfazi othandazayo." Hayi suka, athi, "Hayi suka, uyabona kwama kungeneki, uyabona mina ngingeneki, nginomfazi othandazayo," yabo. Athi umkami, "Hayi, uyathandaza shem." Ebethanda uNkulunkulu ngenye indlela emangalisayo, ukuthi nje.